para el río de noche. Las cositas están en una nota, ya me metí. Está haciendo frío delicioso. Cuando uno quiere conocer la naturaleza, es de noche. Porque ahí están todos los sonidos. Ahí está prendida toda, está ahí. Está viva y se puede sentir. Entonces, escuchen. Cómo habla, ¿no? Cómo se hace sentir, cómo se siente. Amigos de Mentes Conscientes, un abrazo y pues nos vamos a ver prontico.